Iniciamos este bloque de comentarios con el Ministerio de Educación. ¿Por qué? Porque el Ministerio de Educación ha decidido a través de su consejo imprimir los libros de textos correspondientes al año 2023-2024, a pesar de la oposición de Educa, del CONEP, también de algunas empresas de editoriales que se han negado al tipo de convenios que está realizando el Ministerio de Educación, evadiendo así lo establecido por ley, que se trata, ustedes lo saben, de procesos de licitaciones. Están haciendo convenios de manera dedocrática, señalando, y no un concurso donde los demás que puedan ofrecer este mismo servicio puedan participar y que gane el que mejor estipulaciones tenga a nivel económico y editorial para nuestro gobierno, para nuestra educación pública. Vamos a escuchar brevemente lo que dijo el ministro de Educación, también algunos de los consultados en esta materia por Noticias SIN, y además les vamos a presentar un video después en el que el ministro de Educación no acepta que se le cuestione con relación al proceso idóneo, adecuado y legal que se establece para este tipo de procedimientos. Escuchemos. Una cosa más, un uso más racional del dinero del gobierno. ¿En qué consiste eso? Que en vez de gastar 3.800 millones de pesos, como realmente se gastaron, pudo gastarse más, ¿verdad? Menos de 1.200. Saltándose el procedimiento establecido en el Reglamento de Evaluación de Medios y Recursos para el Aprendizaje, aprobado por la Ordenanza 26/2017. Hay casas editoriales que se han sentido damnificadas con esta decisión del Ministerio de Educación y han interpuesto un recurso de amparo frente al Poder Judicial. Frente a esto, lo que decimos nosotros es hay que aguardar la posición de la justicia. Bueno, vamos a escuchar de inmediato la reacción del ministro de Educación al ser cuestionado por miembros de la prensa sobre qué tan legal ha sido el tema de la transparencia, que obviamente hay mucha información que se ha manejado de manera discreta, lo que no es posible. O sea, la bibliografía que se aprobó no han sido evaluadas, o eso es un proceso... ¿Quién le dijo a usted que no ha sido evaluado? Digo yo. Dice que desconocen el puntaje de esas evaluaciones. Eso ellos no tienen que conocerlo, porque el Ministerio de Educación es una cosa interna del Ministerio de Educación. Y eso no se debe hacer público, o sea... ¿Por qué? Digo yo, para saber la calidad de los textos, o sea, no, eso no tiene nada que ver. Una pregunta, ¿ustedes dudan de la capacidad de Roberto Casar? Bueno, yo no estoy dudando de nadie, yo lo que le estoy haciendo una pregunta. No se vaya a lo personal, yo le estoy haciendo una pregunta. O sea, ¿usted duda de esa gente? ¿Duda del país? Ministro, ministro, antes de irse, quédese ahí para que los muchachos camarógrafos le hagan una vistica de rigor. No, estamos concentrados en usted, ministro. No, eso es para los muchachos. Que después, mire, esos periodistas son los primeros que le exigen eso. Yo creo que el ministro se equivocó. No se trata de un colegio privado, se trata de la educación pública. Este tipo de información debe ser conocida por toda la población, debido a que además se utilizan los fondos públicos, ese muy bien luchado 4%, para que él de manera oculta, no sabemos cuál es la intención, y de manera dedocrática, sin pasar por un proceso de licitación, se embarque en convenios y no en contratos. No estamos dudando aquí de la integridad del señor Casar, no es nuestro deber hacerlo. Además es una persona que tiene una gran trayectoria, pero no importa cuál sea el nombre, no importa quién haya revisado o aprobado eso, lo importante es conocer al detalle y esa información debe ser hecha pública. Bueno, en todo caso, mira, en torno a la impresión de libros y a la adjudicación, giran como que eran muchos intereses. Se trata de negociaciones con el sector privado. Eso por un lado. Por otro lado, el ministro de Educación dice que el Consejo Nacional de Educación, cuando decidió aprobar estos textos, de 23 miembros votaron 20 a favor y los otros 3 que no votaron, no los identificó, pero dijo que solamente 3 se abstuvieron o no votaron a favor, votaron en contra. O sea, si de 23, 20, bueno, lo aprobaron. También dice el ministro de Educación que estos textos son los que más se adaptan a la currícula o al currículum educativo que ha diseñado el ministerio para el próximo año escolar 23-24. O sea, no estoy diciendo que si uno tiene razón u otro no tiene razón, pero cada uno
presenta sus argumentos. El caso del ministro y su reacción, no podemos olvidar que él tiene también su temperamento, o sea, eso habría que verlo ya en papeles fríos y determinar si en efecto se están violentando procedimientos, porque ya ese sí es otro tema. Si lo que se está es violentando procedimientos en cuanto a la forma en que deben contratarse estos libros, ya ese es un tema que va más allá y que trasciende a lo que tiene que ver con procedimientos legales, no de contenido, en este caso, que es a lo que quiero hacer referencia. Eso por un lado, Esteban. Por el otro lado, ahí el ministro insiste en que se quiere poner los intereses económicos de un sector sobre los intereses de la sociedad, que tiene que velar por la buena educación, por todo eso. Y esa parte que él señala de que estos libros son los que se ajustan al currículo que se va a aplicar en este año lectivo que se inicia dentro de un par de semanas, 23, 24, año 23, este año y el siguiente. Bueno, eso hay que tomarlo en consideración y al parecer, en función de lo que plantea el ministro, como que no ha sido una decisión tomada a la ligera, como se quiere proyectar desde el sector de las editoriales, que, tal y como tú señalas, Esteban, ha incoado un recurso en los tribunales y hay que esperar ahora qué decide ese tribunal. Pero hay algo que me llamaba mucho la atención con relación al planteamiento del ministro, y es que estos libros de los que se aprobaron en el día de ayer no están impresos, nada de eso, señores, estarán en las escuelas en el primer semestre del inicio del año escolar. Es decir, que siempre ocurre. Pasará exactamente, Rosa, pasará lo que siempre ocurre, que los libros llegan con un nivel de rezago a las aulas impresionante. Cuando ya ha concluido prácticamente el primer tramo, digamos, de aquí a diciembre, del inicio a diciembre, ahí es que vienen llegando los libros. Y en verdad, la sociedad dominicana debe tratar de superar ese estadio y que los libros ya para esta etapa estén impresos y estén listos. Y que estas discusiones que se están dando entre educación, entre las editoras, qué sé yo qué, qué sé yo cuándo, esta discusión debería darse a principios de año y no a esta altura, porque entonces, vuelvo y reitero, los niños llegarán a final de año con un rezago impresionante, dado que no dispondrán de los libros de textos correspondientes. Pero además, con suerte, porque hemos tenido aquí años escolares en los que se entregan los libros cuando están en la etapa de examen finales. Lo hemos tenido recientemente, en el último año que estuvo ya en el primer semestre del al año siguiente. final del año escolar, y se anunció con bombos y platillos la entrega de libros, ya cuando estaban en la etapa final, examinándose los muchachos en mayo, junio prácticamente, en abril, mayo, junio, o sea, ya cuando se está acabando el año escolar. A mí me da mucha pena, porque él podrá tener muchísimas cosas buenas, el ministro de Educación, pero se ve como un matiz de soberbia en ese video que ustedes vieron en último. Usted es un funcionario público y no importa cuál sea su estado de ánimo, usted tiene que responder las interrogantes, no solo por ser periodista, sino porque el periodista es un canal para que la ciudadanía se entere de lo que está ocurriendo con los recursos que usted maneja como ministro de Educación o cualquier otro funcionario. A mí no me da buen olor el tema de que no se agoten los procedimientos legales establecidos, como el proceso de licitación, que lo que llama es a más transparencia. No importa que estén involucradas personas que sean honestas, es que el proceso está establecido. No se trata de convenios, señor ministro, son contratos a los que se tiene que recurrir cuando se hacen estos tipos de estructuras que son costosas. Imprimir un libro es una cosa que cuesta bastante dinero. Los libros del año escolar son montos multimillonarios, aún salga más barato con ese tipo de convenio. Usted tiene que decirle a la población
sin enojarse, sin ser soberbio, cada uno de los detalles que a través de los periodistas la población necesite conocer. Y ni siquiera uno tiene que interrogarlo a él, ni cuestionarlo. Son formas, son hechos que deben de estar colocados mínimamente en la página del Ministerio de Educación. A mí no me parece adecuado el método que se ha utilizado, aún ahorrándonos dinero. ¿Por qué? Porque desconocemos todos los detalles de esa contratación, que no es contratación, sino es convenio, porque las otras casas editoriales que sí tienen su negocio y que sí se han lucrado de manera desbordada con los recursos públicos, también tienen derecho a participar y debe ganar el que mejor propuesta tenga para el Estado. Mira, no me parece adecuada la forma. Mira, Diógenes, Rosa, amables televidentes, hay que reconocer algo. Nosotros, en los últimos años, en las últimas décadas, no hemos avanzado mucho en materia de educación. Por el contrario, tal vez hemos involucionado. Ahora, en los últimos 2 años y medio, los últimos 3 años, en lo que va de gestión de gobierno, hasta ahora el gobierno actual no tiene nada que exhibir positivo en materia educativa. O sea, en el ámbito educativo, en lo que tiene que ver con la educación básica, señores, todavía aquí no se ha superado, no se ha recuperado ni siquiera lo poco que se tenía antes de la pandemia. O sea, que cuando digo poco es porque antes de la pandemia, bueno, el año escolar se desarrollaba más o menos de manera regular, pero tampoco es que la calidad de la educación era buena. Pero aún así, fíjense que en los últimos años se ha empeorado. El PLD, que es el partido de oposición actualmente, lo ha aprovechado. El gabinete técnico incluso ayer de ese partido hizo una presentación de prensa. Víctor Sánchez hacía referencia y criticaba. Pero fíjense, nosotros tenemos, por ejemplo, que esta misma semana salió en los medios de comunicación un reportaje interesante, específicamente en el Diario Libre, donde se mencionaba algo que nosotros habíamos mencionado aquí, Rosa, que de 710 escuelas que estaban en proceso de construcción durante hasta el año 2019-2020, se asumió el nuevo gobierno y solamente se han inaugurado 65, 68 escuelas de 710. Aun cuando se aprobó una legislación, se aprobó una ley, oigan esto, señores, para poder facilitar la agilización de la terminación de esas escuelas, los nudos legales que tenía, el agotamiento del presupuesto y todo eso, y como quiera no se ha logrado avanzar en esa materia. Recientemente vimos, en Atomayor creo que fue, que llevaron unos útiles escolares y uniformes y cosas, y estaban la gente contenta de que no, porque qué bueno que nos están dando los útiles por adelantado. Señores, eso era lo que refiere Diógenes. No era que se lo estaban dando por adelantado, eran lo que correspondían al año escolar recién pasado, que no lo entregaron, y entonces lo entregaron tarde, y ahora están diciendo que lo están entregando por adelantado como si fuera para el año que viene. No, eso fue dinero perdido. ¿Por qué dinero perdido? Porque no se hizo con tiempo el proceso de licitación, el proceso de adjudicación, el proceso de entrega. Aun cuando se trata de un área donde los ciclos están calendarizados. Si hay un área donde es fácil planificar, es el área educativa, porque los ciclos están calendarizados, el año escolar se inicia en agosto, el año escolar se termina en julio. O sea que tú tienes la oportunidad como gerente educativo en el Estado de ir planificando con fechas cuáles son los pasos que vas a dar a los fines de que cuando se inicie el año escolar todo esté listo. Y eso aquí no se está haciendo. Lamentablemente no hay nada que exhibir en materia educativa en los últimos años en la República Dominicana. Esteban, vamos en rezago. Vamos en un rezago, pero en un rezago impresionante. Siempre vamos muy detrás en todos los procesos. Mira eso, o sea, es ayer que se está discutiendo en el Consejo Nacional de Educación la aprobación de los libros que deberían estar ya impresos para entregarle a los niños dentro de 2 semanas, una semana y algo. O sea, ¿cómo es posible que esa discusión se esté dando ahora? Ahora, cuando esa discusión debió haberse dado hace meses y todo ese equipo, todos esos libros debieron estar impresos ya para entregárselo a los niños. O sea, el ministro Ángel Esteves también, uno tenía la esperanza de que las cosas iban a ser diferentes con él, pero ya tiene más de un año. Y está recurriendo a lo mismo o peor. Justamente cumplió un año ayer. Que no se haga un proceso de licitación, para mí eso es vital, porque la ley establece ese procedimiento para contratar esos montos multimillonarios. No importa cuál sea el rubro, no importa cuál sea la institución. Pero además hay que recordarle al ministro, ya para irnos a otro tema,
de que él es un funcionario público, que él tiene que rendir cuentas y que los cuartos que él maneja como ministro de Educación no son privados, son recursos públicos, que cuando él quiera omitir datos tiene que irse al sector privado, manejar un colegio quizás, una universidad privada, pero no como ministro de Educación. Tiene que bajarle 2 a la soberbia. No sé cuál es su temperamento habitual, pero usted ahora es un funcionario público y se debe a la ciudadanía y tiene que dar explicaciones y tiene que dar detalles. Y no se puede molestar porque a usted se le cuestione. Tiene que estar siempre presto a ofrecer información. Mira, Rosa, hay que recordarle, disculpa Esteban, hay que recordarle al ministro que él ahora no está de rector de una universidad privada, sino que él es el rector, para decirlo de alguna manera, del sistema público de la educación dominicana, de la educación inicial y media de la República Dominicana. Y por tanto, esa estructura educativa requiere transparencia, eso no se puede manejar como que es la rectoría de una universidad privada. Así mismo es. Bueno, mira, ayer mencionaste a Guyana, qué bueno, sí. Al presidente de la República, fueron varios acuerdos que encabezó el presidente de la República junto con su homólogo de Guyana en una firma que ha sido muy interesante porque es diversa con relación al turismo, a las inversiones de República Dominicana en ese país para construir una refinería con más del 50% de las acciones, sería un 51% en total, para explotar un bosque de petróleo, para establecer una planta petroquímica, para producir conjuntamente productos agrícolas en tierras que van a ser rentadas por República Dominicana en Guyana, impulsar el turismo y la seguridad. Escuchemos brevemente a los actores en este nuevo proyecto ambiciosísimo en el que se embarca República Dominicana. Estamos firmando memorandos y acuerdos trascendentes para el desarrollo económico de la República Dominicana. Ambas visitas son históricas, aunque fuera solo por el número de empresarios que han ido, tanto dominicanos que fueron a Guyana como de Guyana que han venido acá. También se firmó un acuerdo entre los miembros del sector privado, entre el CONEP y los miembros del sector privado de Guyana. Yo siempre he dicho que la iniciativa del gobierno de la República Dominicana de, vamos a decir, picar adelante, y decimos picar adelante porque nosotros pensamos que estamos picando adelante, habría que ver si los otros gobernantes de otros países también están haciendo lo propio con Guyana, que tiene muy buenas reservas petroleras, que está desarrollando su industria petrolera y que tiene un gran potencial de desarrollo hacia el futuro. Pues hacemos bien con acercarnos e ir haciendo algún tipo de negociación o sentando las bases para algún tipo de negociación. Pero tomen en cuenta lo siguiente: cuando se trata de este tipo de iniciativas no nos podemos hacer demasiado ilusiones. Son 6 acuerdos, entre los cuales hay asuntos de construcción de refinería, donde hay posibilidad de explotar y comercializar petróleo y combustible para suplir a otros países, en materia turística también, en materia de alimentación. Pero lo que se firmó ayer fueron memorandos de entendimiento. Un memorando de entendimiento no es ni siquiera un convenio. Luego ese memorando de entendimiento, cada uno se lo lleva a sus países, siguen las discusiones, revisan para ver si hay factibilidad y si es posible para entonces firmar convenio. Luego de que se firma el convenio, entonces hay que ver también la factibilidad de cada uno de los países, porque eso va a los congresos respectivos de cada uno de esos países para que cada uno de sus congresos lo apruebe. Y luego entonces se toma en cuenta la posibilidad de ponerlos en ejecución. Cuando les digo todo eso es que aquí lo que hay es firmas de buena intención, por eso se llaman así, memorando de entendimiento. Eso no es un convenio, ni un contrato, ni nada por el estilo que vaya a implicar la realización de esto que se está planteando aquí. Y ustedes recuerdan, por ejemplo, señores, nosotros de la época del primer gobierno de Leonel Fernández estamos oyendo hablar de la posibilidad de construir una refinería para suplir a la región y eso, y siempre nos hemos quedado en el aire porque no es tan fácil como se pinta en el papel el hecho de tú desarrollar proyectos energéticos, y más para un país que no produce nada que tenga que ver con recursos energéticos, lo que tiene que ver con petróleo o con cualquier otro tipo de combustible. Pero esta iniciativa hay que verla en buena medida, como lo planteaba ayer, de hecho, el presidente de la República, como una iniciativa para garantizar
la provisión de energía y de alimentos a la República Dominicana. Y eso, viéndolo así en frío, fuera de lo que tú planteas, Esteban, que es cierto, viéndolo así en frío, es genial que la República Dominicana avance en esa dirección. Eso resulta genial. Ahora bien, y esto viene a apoyar en buena medida lo que planteas, Esteban. El presidente de Guyana decía en el día de ayer que, y a esto hay que ponerle bastante atención, que ya hay conformados una serie de equipos para darle seguimiento a estos memorandos de entendimiento entre la República Dominicana y Guyana, de manera tal que esto pueda ir concretándose en la medida que avanzan los días. Entonces, si es así como ha planteado el presidente de Guyana, entonces en la República Dominicana ya hay equipos conformados para trabajar estos memorandos y esperemos que no se queden en letra muerta como muchas veces vemos cuando se dan estos tipos de acuerdos. Yo creo que ante estas posibilidades nosotros ganamos como país. He escuchado a mucha gente criticar que por qué alquilar o rentar tierra en Guyana, si aquí hay tierra para sembrar maíz y más. Ciertamente tenemos tierra en Monteplata, toda esa tierra del CEA se puede recuperar y sembrar, pero hay que ver mucho más allá de nuestras narices, hay que ver mucho más allá de nuestras cuatro paredes. Yo creo que es una decisión atinada, solo la posibilidad. ¿Por qué? Porque estamos pensando en el futuro. Guyana es un país muy potable, bastante potable. De hecho, ha sido el país cuyo Producto Interno Bruto ha crecido más en el año 2022. Oigan, un 60%. En tiempos de pandemia, en Guyana, el Producto Interno Bruto creció un 43%. Es un país muy potable. Se estima que para el año 2027, 2030 va a ser el país que más reserva petrolera va a tener. Entonces, que lo tengamos nosotros como socio, aunque sea a nivel de conversaciones inicialmente, eso nos va a generar mucho más allá que nuestras cuatro paredes, muchos beneficios. ¿Por qué? Porque también se habla de reservas con relación a la explotación de gas natural. Esos acuerdos abarcan eso. Entonces, que nosotros un país que sea tan potable lo tengamos como socio, estemos amarrando en buen dominicano la chiva con anticipación, antes de que se convierta en ese próspero país que se estima será para unos cuantos años, yo creo que ganamos todo. No podemos nosotros nada más limitarnos a pensar en que todo lo que nos va a dar producción sea a nivel nacional. Hay que pensar también en República Dominicana desarrollándose con socios como este país, que definitivamente a nivel petrolero es una gran promesa. De hecho, ya lo es. Si ustedes se ponen a comparar la producción por día de barriles de petróleo, ellos ya están produciendo por día unos 700 barriles y hace un año estaban produciendo 400. O sea que, y se espera que en el próximo año ese incremento sea de 1.200, 1.300 barriles de petróleo por día. O sea que es un socio del que vamos a sacar beneficio. Sí, no, de eso no hay duda. Por eso dije al principio que hace bien el gobierno dominicano en picar adelante, en tratar de ir amarrando desde ahora. Pero sí les digo que no se hagan ilusiones con que eso es un asunto de que dentro de 6 meses, dentro de un año, no. Eso podría tardar. Esos son acuerdos que llegan al mediano y al largo plazo, pero además de que si pueden ser 6, solamente el hecho de que se concreten 2 ya es mucho, ya es ganancia. Sí, ya es ganancia. Pero saben que, miren, vale recordarle a los televidentes que no estamos hablando de una nación fuera de serie, estamos hablando de una nación pequeña. Sí. Imagínense, Guyana tiene menos población que el Distrito Nacional. Tienen algo más de 800, menos de 900.000 personas, es decir, menos que el Distrito Nacional, menos que la provincia de Santo Domingo, es decir, no es una nación fuera de serie. Ahora bien, ellos son, desde el punto de vista territorial, algo más de 4 veces la República Dominicana. Ellos tienen 214.000 kilómetros cuadrados, mientras nosotros tenemos solo 48.000 kilómetros cuadrados. Además, esa cantidad de habitantes, mira, es verdad que tiene menos de 1 millón de habitantes. Señores, dentro de 10 años posiblemente tengan la misma cantidad de habitantes que tenemos nosotros. Es probable. Y cuidado si antes. Es que van a migrar. Por la migración, la inversión y el desarrollo. Está demasiado desarrollo
lo que se prevé y lo que está ocurriendo en Guyana es un país muy, muy, muy potable, en el que si nosotros participamos desde ahora con ellos, aunque sea en un futuro que se firmen ya esos contratos, yo creo que es ganancia. No miren nada más quedarnos aquí, y que explotarlo de aquí, vamos a ver un poco más allá, porque queremos en algún momento desarrollarnos como país y dejar de ser un país del tercer mundo. Eso esperamos y soñamos todos, y yo creo que este es un buen paso al momento de pensar en un desarrollo a futuro y esas relaciones fortalecerlas. Bueno, las alianzas en los partidos sigue siendo tema de hablar, de eso vamos a hablar precisamente en nuestra entrevista central y en los días que van a seguir. ¿Por qué? Porque hay de todo en esas alianzas, se cuecen habas. Al regreso, venimos con nuestro entrevistado del día de hoy. Al regreso, conversaremos con el diputado